Yo sabía que esto iba a pasar. Un parque muy bonito, muy precioso, muy lindo. Pero por qué plantar y árboles si no los vaya a cuidar? ¿Eh? Mira cómo está este. Qué pena. Seco, todo seco. Pero qué pena, ¿no? ¿Por qué hacéis esto? Si vaya a tener un parque, tenerlo en condiciones, ¿no? Cuidar todos los árboles. Cuidarlo un poquito, ¿no? Qué pena, de verdad. De verdad. Que me da una pena que tengan el parque así. Y esta es la entrada del parque, imaginaros ya adentro. Qué lástima, qué lástima.